Ҫӗр ҫинчи пурнӑҫ мӗнле пулса кайнӑ? Паянхи пулӑмсем историшӗн пӗлтерӗшлӗ-и? Ҫӗнӗ Шупашкарти хулапа тӑван тавралӑх музейӗнче ҫак тата ытти ыйту хуравне тупма май пур. Унта ҫӗнӗ курав уҫӑлчӗ. Кӑк тымарӗсем мӗн чухлӗ тарӑнрах, несӗл йывӑҫӗ ҫавӑн чухлӗ ҫӳллӗрех. Ҫак тӗллеве тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ музейра тӑрӑшакансем. Ҫӗнӗ Шупашкарти хулапа тӑван тавралӑх музейӗнче ҫулсене миллион, миллиард шут виҫипе шутлаҫҫӗ. Калӑпӑр, 3 миллиард ҫурӑ ҫул каялла ҫӗр ҫинче пурнӑҫ пулса кайнӑ. Кайран ҫӗр сийӗсем уйрӑлса кайсан тӗрлӗ материк никӗсленнӗ. Ку тата ытти ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинчи пулӑм йӑлтах ҫак экспозицире сӑнланнӑ. Ун йышши хальлӗхе Чӑваш Енре мар, Раҫҫейре те сахал. Курава лексенех мезозой тапхӑрӗнчи аматистсемпе паллашма пулать. Хӑйне евӗрлӗ пысӑк пахалӑхлӑ истори палӑкӗсемпе Ҫӗнӗ Шупашкар музейне Санкт-Петербургри палеонтологсем тивӗҫтернӗ. Музей ертӳҫи Александр Ильин пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасем валли кунта питӗ усӑллӑ проекта пурнӑҫа кӗртме хатӗрленеҫҫӗ. 45 минута яхӑн тӗрлӗ шкул ачисем тавралӑхри историне кӗнеке тӑрӑх мар, алӑпа тытса, куҫпа пӑхса вӗренме тытӑнӗҫ. Ӗмӗтсене пурнӑҫлама пулӑшакан кӗтес те пур кунта. Ҫавӑн пекех ҫамрӑк ӑрӑва Чӑваш Енри паллӑ геологсемпе, палеонтологсемпе паллаштарма тӗллев лартнӑ. Иосиф Илларионова халалланӑ пуянлӑх пысӑк. Унсӑр пуҫне мамонт шӑммисене курма, тытма пулать. Вӗсем 3 метр ҫӳллӗш ытла пулнӑ. Курава уҫма пухӑннисем хӑйӑр ӑшне пытаннӑ динозавра тупма пултарчӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫак тӗлӗнтермӗш чӗрчунсем пурӑннӑ тапхӑр ҫинчен 3D пахалӑхлӑ фильмра паллашрӗҫ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.